Mbuo mangc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 2 zaang 8 yiemc lorz 20 yiemc ninh mbuo gorngv, Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Lungh muonz zanc yiem lungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx yie oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx, bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih, caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo, aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux ba'gi yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv oc. Ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziangx fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux ba'gi yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, auv-louc njangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic, ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv oix nzengc, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc naaiv oc, mv deix ziex yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv buatc taux, bun mbuo duqv hiuv taux zingh nyeic longx haic, zingh nyeic yiem naaiv maaz-zoh gu'nyuoz bun taux mbuo baamh mienh dauh dauh yietc zungv oc. Mangc taux naaiv, jangx taux naaiv, buatc taux naaiv, dongh fin-mienh hinc cuotv mbuox taux mv deix goux yungh nyei mienh, goux ba'gi yungh nyei mienh naaiv, jangx taux wuov zanc yie mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, dorng nyei jaa lunx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh bun, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo ih hmuangv. Yie mbuo maaih fu'jueiv daaih, yie hnamv daaih mbuo maaih fu'jueiv nyei oc. Maaih fu'jueiv daaih, mbuo yaac za'gengh a'hneiv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo maaih fu'jueiv oc, haih duqv zoux domh mienh. Mbuo yaac a'hneiv, mbuo yaac maaiz jienv card fai oc, maaiz jienv mbatv fai, mbuo heuc mbuo nyei nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo jiu-baang doic, dongh yiem mbuo nyei maengc wuov deix wuov, dongh mbuo hiuv nyei wuov deix wuov, zuoqc nyei mbuo wuov deix wuov, mbuo bun taux ninh mbuo hiuv, caux jienv mbuo houc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc gengh a'hneiv haic oc. Mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo caux jienv mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo duqv haih maaih fu'jueiv, bun mbuo duqv zoux domh mienh oc. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo doqc taux mv deix Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux naaiv, Ziouv Tin-Hungh oc, ninh mbuox taux mv deix ba'gi yungh mienh, goux ba'gi yungh mienh, dongh bun hinc cuotv, ninh bun ninh fin-mienh oc, hinc cuotv yiem guaix lungh naaic, mbuox taux ninh mbuo, dongh ninh nyei ndoqc Dorn oix cuotv seix naaiv baamh gen, dongh ninh ndoqc Dorn cuotv seix yiem naaiv maaz-zoh gu'nyuoz oc, yiem norm maaz-laanh naaiv, ninh mbuox taux mv deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Ninh mbuox taux mv deix, naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei announcement oc. Ninh a'hneiv, ninh mbuox taux mv deix ba'gi yungh. Ninh mv zeiz gorngv ninh ginv mbuox taux, gorngv, O, mbuox taux maaih mengh nyei mienh fai oc? Mbuox taux maaih mengh dauh mienh fai? Za'gengh oc, bun ninh mbuo duqv hiuv. Mv zeiz. Mv baac ninh ginv dongh mv deix ba'gi yungh naaiv, dongh mv deix ba'gi yungh, goux ba'gi yungh nyei mienh naaiv. Gorngv mbuo hiuv duqv nor, dongh mv deix goux ba'gi yungh mienh naaiv, dongh norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo nyei oc, ninh mbuo nyei mengh dauh fai zoux gong nyei mengh dauh fai, gengh maiv mengh jiex nyei gong oc, mv yaauc jiex nyei gong, weic zuqc la'hopv haic, zueiz haic nyei gong. Gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh dongh norm ziangh hoc, mbuo yaac mv oix gorngv, O, maiv gorngv mbuo fu'jueiv oix mingh zoux goux yungh nyei mienh, goux ba'gi yungh nyei mienh, Weic zuqc norm gong naaiv kouv haic, leih hmuangx doic yaac la'hopv haic nyei gong. Mv oix nyei gong oc, mbuo maiv maaih daaih mbuo domh mienh gorngv mauv oc. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Ziouv Tin-Hungh ginv bun mv deix goux ba'gi yungh mienh duqv hiuv duqv haiz gorngv ninh nyei Dorn cuotv seix naaiv baamh gen oc. Ninh ginv deix, ninh mv zeiz ginv daaih maaih mengh nyei deix, butv zoih nyei deix oc, ninh mv zeiz bun deix. Ninh baac ninh bun goux ba'gi yungh deix. Zoux bun meih, bun yie, bun mbuo yietc zungv, mbuo Ziouv Yesu cuotv seix daaih yiem naaiv oc, yiem naaiv baamh gen. Mbuo maaih norm Christmas naaiv, dongh norm zingh nyeic longx haic yiem maaih zoqc gu'nyuoz naaiv, norm gift yiem norm, in the manger naaiv oc, Tin-Hungh ninh cuotv seix mv norm zingh nyeic bun taux mbuo. Ninh daaih, okay, mbuo Ziouv Yesu, ninh daaih yiem la'hopv haic nyei dorngx, mv cing-nzengc haic nyei dorngx oc. Weic zuqc yiem maaih laanh gu'nyuoz naaic, maaih zoqc gu'nyuoz naaic hnangv nor, yiem maaih zoqc maaih laanh gu'nyuoz naaic hnangv nor, maaih zueiz oc, zueiz haic nyei dorngx, la'hopv haic nyei dorngx. Ninh zungv cing-nzengc haic nyei Ziouv, longx haic nyei Ziouv, mv baac ninh ginv nyei dorngx, okay. Ninh ginv ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh lorz nyei ziangh hoc, ninh ginv dongh mv maaih mengh dauh, mv maaih mengh deix, la'hopv nyei mv deix, mienh zungv mv jangx taux nyei mv deix naaiv, dongh yiem naaiv, yiem norm ndau fai oc, norm gemh fai norm dorngx fai dongh goux ba'gi yungh mv deix naaiv, dongh ninh yiem jienv ziangh hoc ninh njiec norm dorngx hoc ninh bun ninh fin-mienh mingh mbuox taux mv deix, announce mbuox taux mv deix oc, ninh nyei njang, ninh nyei light oc, ninh nyei njang, ninh hinc cuotv daaih bun deix goux ba'gi yungh mienh naaiv, dongh yiem, dongh mv cing-nzengc nyei dorngx hinc cuotv, bun cuotv oc. Ninh nyei njang-laangc, okay, ninh nyei njang-laangc caux mv deix ba'gi yungh mienh yiem. Ninh nyei njang-laangc yiem maaih laanh cuotv. So hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc, okay. Mbuo saa gaax mbuo nyei maengc. When you look around in your life, okay, look around you, just look around you right now. Look around you in your life, okay. You will see the glory of God all surrounding you. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo zaangc gaax. Mangc gaax ih zanc nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo ih zanc ziangh hoc mbuo zoux naaiv jiu-baang gu'nyuoz fai? Mbuo mangc gaax mbuo ga'hlen oc. Mangc gaax mbuo hmuangx doic. Mangc gaax mbuo nyei maengc gu'nyuoz naaiv. Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc za'gengh weih gormx mbuo nzengc, weih gormx mbuo nyei maengc nzengc, yiem jienv mbuo nyei maengc nor ziangh hoc, ninh nyei njang-laangc. The light of God shine in the night oc. Mbuo duqv doqc buatc mv deix siemv Ging-Sou naaiv, lungh muonz zanc Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei light, ninh hinc cuotv nyei ziux cuotv daaih yiem lungh muonz zanc nyei ziangh hoc. Ninh nyei njang-laangc ninh hinc cuotv daaih, the glory of God, okay, shine in the darkness. Tin-Hungh nyei njang-laangc ninh hinc cuotv daaih yiem hmuangx nyei ziangh hoc, hmuangx nyei dorngx. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, okay, hnangv ba'gi yungh goux ba'gi yungh mienh naaiv, ninh mbuo yiem deic-bung-huaang goux ba'gi yungh, caux ba'gi yungh, ba'gi yungh yiem naaiv dorngx naaic mbuo hnamv taux ba'gi yungh camv, ba'gi yungh camv, zueiz maaih nqaiv oc, zueiz maaih ba'gi yungh zueiz, mbuo yaac zueiz, mv duqv zaax sin, nyanc hopv nyanc gaux zueiz. Mv baac Tin-Hungh nyei light, God light shine at that place oc. Tin-Hungh nyei njang ziux norm norm ziangh hoc, ziux njiec mv deix mienh. Ninh nyei njang-laangc ninh ziux njiec mv deix mienh. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc, okay, there is a darkness in our life, okay. Buangh zuqc hmuangx nyei jauv, hoic nyei jauv yiem taux mbuo nyei maengc, yiem taux mbuo nyei hnyouv, yiem taux mbuo nyei hmuangx doic. Mv baac Tin-Hungh nyei njang-laangc ninh hinc cuotv yiem norm ziangh hoc naaiv, hnangv ninh hinc cuotv bun taux mv deix goux ba'gi yungh mienh duqv buatc, duqv hiuv, duqv haiz. In the darkness of our life, right? In my life, in your life, okay? Where I am right now, right? Where we are right now. That I am is with me, okay? God knows where you are. No matter where you are, no matter what you're facing, God knows where you are. Yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc gengh hmuangx haic nyei waaic nyei jauv, gengh borqc taux mbuo hmuangx doic, gengh borqc taux mbuo jiu-baang, gengh borqc taux mbuo i hmuangv, gengh borqc taux mbuo. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc se maaih qiex tauv nyei norm ziangh hoc naaiv. The I am, dongh yie se dauh, yie se Tin-Hungh dauh. Ninh hiuv duqv meih nyei haaix, ninh hiuv duqv meih nyei haaix nyei. Hnangv ninh hiuv duqv mv deix ba'gi yungh mienh nyei haaix nyei. Mv gunv maaih ziangh hoc mbuo yiem haaix norm gorngv go gau, haih ndoqc gau, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv gau yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei haaix. The I am know where you are. Weic zuqc norm mbuox the name Emmanuel, okay? God is with me. Dongh norm mbuox Emmanuel naaiv, gorngv Ziouv caux yie yiem naaiv. Ziouv caux yie yiem naaiv, okay? Emmanuel is with me in my sickness, in my pain. Emmanuel is with me when my tear is, nyei wuov mueic deix jiex ndaauv. Ziouv Yesu caux yie yiem. Dongh yie maaih baengc nyei ziangh hoc, Ziouv haiz yie, Ziouv caux yie yiem. Dongh yie maaih kuonx hnyouv ziangh hoc, Tin-Hungh caux yie yiem. Dongh yie hnyouv maiv baengh orn, hnyouv namx, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc kouv nyei sic, buangh zuqc hnyouv maiv maaih baengh orn nyei ziangh hoc, wuov mueic liouh jiex ndaauv ziangh hoc, yie maaih Emmanuel. I have Emmanuel. God is with me. Dongh deix ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh caux yie yiem. Jangx taux ziangh hoc, dongh fu'jueiv hlo ziangh hoc, fu'jueiv caux mbuo bueix. Ninh mbuo bueix daaih, ninh mbuo, mbuo yaac nangc duqv ninh mbuo gan bueix ninh mbuo ganh nyei horngc. Mbuo yaac nangc duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac bueix ninh mbuo nyei horngc. Mv baac ninh mbuo ganh taux ziangh hoc ninh mbuo gox jienv daaih aqv, hlo jienv daaih aqv, hnyangx jeiv faaux jienv mingh aqv. Ninh mbuo bueix ninh mbuo ganh nyei horngc aqv. Ninh mbuo gamh nziex oc. Ninh mbuo yietc liuz caux mbuo bueix. Liuz taux norm hnoi ninh mbuo ganh bueix ninh mbuo horngc aqv. Bueix ninh mbuo horngc ninh mbuo gamh nziex. Mbuo mingh taux ninh mbuo, mbuo gamh nziex nyei, meih gamh nziex nyei. Meih bueix zanc ganh bueix aqv, mv caux yie mbuo bueix meih gamh nziex nyei. Meih oix bungx jienv dang fai mv oix bungx dang? Oix yie bungx jienv dang meih mv gamh nziex fai? Meih oix fai mv oix oc? Ninh mbuo gorngv mv gamh nziex. Yie mv zuqc meih bungx dang oc. Ih zanc naaiv yie heuc meih, meih daaih, meih daaih lorz yie, meih daaih caux yie, meih daaih naaic yie. Yie mv zuqc longc norm dang. Yie hiuv duqv gorngv yie maiv maaih norm dang muonz zanc hmuangx nyei mv baac yie bueix njormh, da'faanh yie mangc mv buatc meih, yie buatc mv buatc meih, mv baac yie hiuv duqv meih mv guangc yie. Yie hiuv duqv meih mv guangc yie, yie heuc taux meih, meih daaih lorz yie, meih daaih tengx yie, weic zuqc meih zoux nyei domh mienh oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei nor, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, mbuo nyei maengc maaih hmuangx nyei jauv, maaih waaic nyei jauv, daaih torngv jienv mbuo nyei m'zing, daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mangc mv baac zoux mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo gamh nziex. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. God will not forsake you. God will not forsake you. Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac mbuo haiz ninh nyei, mbuo nyei hnyouv mbuo haiz ninh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo heuc taux ninh, ninh yiem wuov ninh zuov jienv mbuo, ninh daaih tengx mbuo, ninh daaih goux mbuo, ninh daaih caux mbuo. Weic zuqc norm longx haic nyei mbuox, Emmanuel naaiv, Emmanuel naaiv, Ziouv caux yie yiem naaiv, weic zuqc norm mbuox. The shepherd went to see Jesus when they get the announcement, right? When the angel told them, they went to see Jesus. They did not clean up before they go see Jesus. They did not went to see the priest, buy a donkey, buy a sheep, a goat, a dove to sacrifice for their sin. They go just as they are, dirty, stink, old shepherd. Okay? Ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh mbuo mingh lorz norm zingh nyeic yiem mangc zoux gu'nyuoz naaiv. Ninh mbuo mingh lorz, ninh mbuo haiz ninh, ninh mbuo mingh. Dongh deix goux ba'gi yungh mienh, fin-mienh mbuox liuz ninh mbuo, Ziouv Yesu yiem haaix. Ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo zuqc mbenc nyei hnyouv nor cuotv jauv mingh mi'aqv. Ninh mbuo mv zeiz zuqc mingh maaiz saeng-kuv, maaiz yungh, maaiz ngongh, maaiz norqc, maaiz aqv, dorh mingh siec mingh maaiz ninh mbuo nyei suiz, mingh fai ninh mbuo zuqc mingh nzaaux nzengc sin, zorng jienv lui-houx japv nzengc biei, bun ninh mbuo sin mv zueiz nzengc nyei mingh oc, mingh naaiv maaih zoux. Weic zuqc ninh mbuo goux ba'gi yungh mienh yiem norm horngz, yiem deix ndau naaiv, ba'gi yungh buangv nzengc, zueiz nzengc oc. Mv baac ninh mbuo hnamv mangc gaax, ninh mbuo goux ba'gi yungh dorngx zueiz la'hopv, ninh mbuo mv zeiz mingh maaih zoux aengx fai hnangv zueiz nyei la'hopv mingh dorngx oc. Tin-Hungh mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc yiem naaiv baamh gen hnangv mbuo goux ba'gi yungh mienh nor, baamh gen maaih waaic jauv, la'hopv nyei jauv, haih bieqc taux mbuo nyei maengc, haih bieqc taux mbuo nyei sienx fim, haih bieqc taux mbuo buonv-sin, zoux bun mbuo zueiz, zoux bun mbuo mv puix, zoux bun mbuo nyaiv Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc mbuo jangx, mv norm zingh nyeic longx haic zingh nyeic naaiv, yiem norm maaih zoux gu'nyuoz naaiv, ninh mbuo mv zeiz yiem zueiz dorngx. Tin-Hungh mv zeiz njiec naaiv daaih bun zueiz nyei mienh oc. Mbuo maiv dungx nyaiv, mbuo maiv dungx gamh nziex. No matter what happened in your life, okay? No matter what temptation that come in your heart, you could always go to God because He came down here for you. Okay? He did not came down here for the riches, for the intelligence, right? But he come down here for you. Okay? Ziouv Tin-Hungh ninh njiec naaiv weic meih bun meih. Norm zingh nyeic longx haic yiem maaih zoux gu'nyuoz naaiv. Ninh mv zeiz njiec daaih bun butv zoih mienh, longx haic mienh, mengh dauh longx haic mienh, cing-nzengc haic mienh. Ninh njiec naaiv daaih bun meih dungx maaih haih sa'bouc, meih buonv-sin haih maaih la'hopv, haih guoqv zuqc meih naaiv. Mbuo mv zeiz gamh nziex gorngv, O, yie zuqc benx, yie dorngc zuiz, yie zoux liuz mv benx fai? Yie haih mingh taux Tin-Hungh, yie haih duqv zipv Tin-Hungh nyei norm zingh nyeic fai? No, mv zeiz. Mbuo duqv haiz, mbuo duqv hiuv, mbuo zuqc hnangv deix goux ba'gi yungh mienh nor, mbuo zuqc mingh. Mbuo zuqc take that first step and go. Mbuo zuqc mingh zipv norm zingh nyeic, longx haic nyei norm zingh nyeic naaiv, yiem maaih zoux gu'nyuoz naaiv, jaaix haic zingh nyeic bun taux mbuo naaiv. Tin-Hungh mbuo nyei Zaangc Diex dauh, norm zingh nyeic ninh mv zeiz bun haaix dauh, ninh bun mbuo. Mbuo maaih mbuo mbuox naaiv jienv norm zingh nyeic gu'nyuoz, mbuo zuqc mingh zorqv, mbuo zuqc mingh koi, mbuo zuqc mingh zipv. The journey to the mansion does not demand perfection. The journey to the mansion is taking that first step to Christmas. Mbuo cuotv jauv mingh lorz, ba'gi yungh, goux ba'gi yungh mienh cuotv jauv mingh naaiv maaih zoux maaih laanh gu'nyuoz lorz Ziouv Yesu naaiv. Ninh mbuo mv zuqc gorngv, O, ninh mbuo mv maaih dorngc zuiz fai? Ninh mbuo cing-nzengc fai? Ninh mbuo nzaaux liuz sin zorng, zorqv ninh mbuo maaiz saeng-kuv fai, maaiz yungh fai, ba'gi yungh fai, bun sai mienh ziec nzengc, bun maaiz nzengc mbuo zuiz fai oc? Ninh mbuo mv zuqc zoux cuotv jauv. Mv baac jiez gorn se ninh mbuo zuqc cuotv jauv mingh lorz, cuotv jauv mingh taux norm dorngx mbuo gorngv Christmas naaiv. Christmas naaiv Ziouv Yesu cuotv seix njiec baamh gen bun mbuo nyei maengc tiuv nzengc naaiv. Mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nzengc naaiv. Mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nzengc naaiv. We must take that journey to see Jesus at Christmas, okay? It's very important for us. Jienv haic bun mbuo. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc cuotv jauv. Mbuo zuqc jiez sin daaih hungx jienv mingh norm dorngx, norm maaih zoux gu'nyuoz zipv norm zingh nyeic naaiv, mbuo gorngv Christmas naaiv oc. Maiv maaih haaix nyungc, nothing can separate you from the love of God, from the love of Jesus Christ. Nothing, nothing can separate you. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv meih. Haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih yiem meih maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv meih, haih mingh mv taux norm maaih zoux zipv norm zingh nyeic yiem meih maengc. Maiv maaih. Dongh mv deix goux ba'gi yungh mienh, ninh mbuo haiz liuz fienx, fin-mienh mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo gengh a'hneiv, ninh mbuo gengh mingh taux naaiv maaih zoux duqv buatc Ziouv Yesu, duqv zipv norm zingh nyeic ninh mbuo maengc. A'hneiv gorngv ninh mbuo duqv zipv liuz nor, ninh mbuo da'nqaang mingh goux ba'gi yungh, aengx yiem zueiz nyei dorngx, aengx mingh yiem la'hopv nyei dorngx, aengx mingh zoux gong mengh dauh maiv mengh dauh nyei dorngx. Ninh mbuo da'nqaang mingh naaic, mbuo nyei maengc mbuo yaac fih hnangv. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc deix liuz, mbuo duqv buatc duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yiem maaih zoux gu'nyuoz deix liuz, mbuo yaac fih hnangv, we have to go back to our life in the world. But we could face the world with happiness in our life because we receive the greatest gift. Mbuo yaac fih hnangv yiem mbuo maengc. Mbuo aengx da'nqaang nzuonx mbuo maengc, maaih zuiz, maaih temptation, maaih hanc nyei jauv, maaih baamh gen la'hopv haic nyei jauv, mbuo zuqc yiem jienv baamh gen nyei. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmien haih njang haih maaih a'hneiv, weic zuqc mbuo duqv zipv norm zingh nyeic longx haic zingh nyeic duqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc liuz. Mbuo biaux mv duqv naaiv baamh gen lorqc. Mbuo biaux mv duqv waaic jauv nyei baamh gen lorqc. Mv baac mbuo nyei hnyouv maaih lamh kaux mi'aqv. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv meih nyei Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc take that step to Christmas. The gift in the manger is, longx haic zingh nyeic yiem naaiv maaih zoux gu'nyuoz. Longx haic nyei zingh nyeic yiem naaiv maaih zoux se Immanuel, Tin-Hungh caux yie yiem. Naaiv se longx haic zingh nyeic bun taux mbuo daaih. Norm zingh nyeic yiem naaiv maaih zoux gu'nyuoz naaiv, Ziouv Yesu cuotv seix daaih caux mbuo yiem, caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv gunv mbuo maaih baengc fai ni, maaih kouv fai ni, i hmuangv mv bieqc hnyouv fai ni, maaih ga'naanh nyei jauv yiem taux mbuo maengc fai ni, maaih zeqc naanc nyei yiem taux mbuo maengc fai ni, maaih nzauh jauv yiem taux mbuo maengc fai ni, maaih kuonx hnyouv yiem taux mbuo maengc fai ni, mbuo fu'jueiv mbuo guaax fun qiemx zuqc hnyouv fai ni, mbuo maaih norm Christmas, maaih norm zingh nyeic yiem jienv maaih zoux gu'nyuoz naaiv. Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv Tin-Hungh caux yie yiem. Emmanuel, God is with me naaiv. Mbuo zuqc zipv longx haic norm zingh nyeic.